Il n'a pas précisé, mais le jeu là, c'est juste pour couper. Match à mort par équipe. Vous êtes touché, vous revenez ici et vous repartez direct. Et il y aura une deuxième match à mort, mais de l'autre côté. Ouais. Ces Enfin, deux premières retours. parties, c'est pour vous apprendre à connaître le terrain, pour savoir où c'est que vous allez. Si, contre le mur, t'es à l'eau parce que faut les rentrer. D'accord. Oh non, ah oui. Moi t'en veux deux, je t'en mets deux. Non, voilà. J'ai eu peur, j'ai paniqué. Ouais, je vois ça, ouais. Vous êtes des enculés, Brassard, vous êtes des enculés. Ah si, tiens, il y a quelqu'un là-bas. Bah si, t'es à où ton gars? Grenade! Allez, on y va. Ça arrête pas les gars.